Утро доброе. Значит, блядь, сука. Зрители, блядь. Утро доброе. Ну, у нас он начинается с хороших новостей. Мы наконец-то вышли на работу, потому что пару дней была задержка. Задержка всегда хреново. Ну да ладно. В общем, вчора у моєї доці був праздник, а перед цим не було світу. 2 дня, по-моєму, да? Плюс-мінус. Ну, все-таки в Україні живемо. Світ отрубають тоді, коли їм хочеться. Ну, а в общем, ми страдаємо от этого. Ну так, в общем, все це не важно. Сейчас будем начинать обратно колупать нашу любимую люлечку. Ну ти ж вспомнив за Юлічку, вона й подумала. Я сказав люлечку. Люлька, твою мать. Люлька. Одну секундочку. Да, Раз. да. Все, крутяк. Я тут видос пишу, так что окей, хорошо. Да, окей. Ну главное, чтобы сегодня. Блять. Не привет, не пока, все, я это. Да. На чем мы там остановились? Да. В общем, сегодня будем начинать обратно работу, продолжать точнее, работу над нашей люлькой. В принципе, ничего такого сегодня мы не планируем сделать масштабно. Перечистить, загрунтовать, може підварити, може десь полірнути. В общем, ну я думаю, ви і самі зараз все побачите. Ну а ми будемо починати працювати. Так що з началом нової неділі будній мастерської. Правильно я сказав? Будній. Будній, да, мастерської. Роу 34. Nüstet auf gebrochenen Herzen, geht auf Jagd bei Kuss und Kerzen. Saugt sich fest an deinen Lippen, gräbt sich Gänge durch die Rippen. Lässt dich fallen, weich wie Schnee. Erst wird es heiß, dann kalt, am Ende tut es weh. Nüstet auf gebrochenen Herzen, geht auf Jagd bei Kuss und Kerzen.
Ich habe keine Lust, mich nicht zu hassen. Hab keine Lust, mich anzufassen. Ich hätte Lust zu onanieren. Hab keine Lust, es zu probieren. Ich hätte Lust, mich auszuziehen. Hab keine Lust, mich nackt zu sehen. Ich hätte Lust mit großen Tieren. Hab keine Lust, es zu riskieren. Hab keine Lust, vom Schnee zu gehen. Hab keine Lust zu erfrieren. Ich hab keine Lust. Ich hab keine Lust. Ich hab keine Lust. Nein, ich hab keine Lust. Ich habe keine Lust, etwas zu kauen. Denn ich hab keine Lust, es zu verdauen. Hab keine Lust, mich zu wiegen. Hab keine Lust, im Fett zu liegen. Ich hätte Lust mit großen Tieren. Hab keine Lust, es zu riskieren. Hab keine Lust, vom Schnee zu gehen. Hab keine Lust zu erfrieren. Ich bleibe einfach liegen und wieder zähle ich die Fliegen. Lustlos fasse ich mich an und merke bald, ich bin schon lange kalt. So kalt. Mir ist kalt. Ну, в общем, новий день, нова робота. Вже корито щиток погрунтовані. Сьогодні буду перешпакльовувати. Тобто вже, я надіюсь, буде понятно, видно деякі ями, кратери, що там що. Ну це ж, виходить, був перший слой шпакльовки. Ми перегрунтували, да, буде зараз другий слой. І він не останній, я думаю, буде ще третій і, не дай Бог, буде четвертий. Ну, я думаю, з тим ми потім розберемося. Сейчас важно понять, який об'єм предстоїть робот. Тому що, кстати, да, сьогодні я буржуйку підрубати не буду. Буду вже завтра, тому що, ну, шпакльовка, плюс зараз на вулиці плюс. Я думаю, сохнуть буде нормально. Этот самий. Ну і робота, я ж кажу, ну от, знаєте, бувають такі деньки, короче, коли ти виходиш на роботу, і буквально ти можеш поработати, ну там час, і все. Ну от сейчас я, наприклад, пошпаклюю, і нужно буде, щоб следующий етап роботи проводити, нужно буде перечищати, заново там перегрунтовувати, ну такі всі маніпуляції. А при мокром шпаклі, ну, то есть нічого ж все не зробить. Так що, отак от иногда ми зав'язані, ну, в общем, вы поняли. Иногда не получается все делать вот так вот прям быстро и день полностью продуктивно провести в работе. Иногда приходится чем-то жертвовать. Как, например, сейчас. Так, что мы сейчас... Не знаю, наверное, я начну с боків. Бочини прошпаклюю. І тоді перейду непосредственно до передка і задниці. В общем, да, погнали.
hässlich, dass es graut, wenn sie in den Himmel schaut. Dann fürchtet sich, das Licht scheint ihr von unten ins Gesicht. So muss sie sich am Tag verstecken, will das Licht doch nicht erschrecken. Lebt im Schatten, bis der Schein vergeht. Sieht einen Sternenzwielicht prangen und fleht meine Schönheit auf die Wangen. Morgenstern erscheine auf das Antlitz mein. Wirf ein warmes Licht auf mein Ungesicht. Sag mir, ich bin nicht alleine. Hässlich, du bist hässlich. Du bist hässlich. Ich bin allein zur Nacht gegangen. Die späten Vögel nicht mehr sangen. Saßen Kinder im Gewimmel. Und so rief ich in den gestirnten Himmel. Morgenstern erscheine auf die Liebste meine. Wirf ein warmes Licht auf ihr Ungesicht. Sag ihr, sie ist nicht alleine. Morgenstern erscheine auf die Seele meine. Wirf ein warmes Licht auf ein Herz, das bricht. Sag ihr, dass ich weine, denn du bist hässlich. Du bist einfach hässlich. Der Mensch ist doch ein Augentier. Schöne Dinge wünsch ich mir, doch du bist nicht schön. Nein. Morgenstern erscheine auf die Liebste meine. Wirf ein warmes Licht auf ihr Ungesicht. Sag ihr, sie ist nicht alleine. Und der Stern will scheinen auf die Liebste meine. Während die Brust mir bebt, wo das Leben schlägt, mit dem Herzen singt. Sie ist wunderschön. Heute treffe ich einen Herrn, der hat mich zum Fressen gern. Weiche Teile und auch harte stehen auf der Speisekarte. Denn du bist, was du isst, und ihr wisst, was es ist. Es ist mein Teil.
klinge gut und recht. Ich blute stark und mir ist schlecht. Muss ich auch mit der Ohnmacht kämpfen? Ich esse weiter unter Krämpfen. Ist doch so gut gewürzt und so schön flambiert und so liebevoll auf Porzellan serviert. Dazu ein guter Wein und zarter Kerzenschein. Ja, da lasse ich mir Zeit. Etwas Kultur muss sein. Denn du bist, was du isst. Und ihr wisst, was es ist. Es ist mein Teil. Mein Teil. Das ist mein Teil. Yes, it's mein Teil. Ein Schrei wird zum Himmel fahren, schneidet sich durch Engelscharen. Vom Wolkendach fällt Federfleisch auf meine Kindheit mit Gekreisch. Das ist mein Teil. Mein Teil. Das ist mein Teil. Mein Teil. Es ist mein Teil. Mein Teil. Das ist mein Teil. Yes, it's mein Teil. Ich werde in die Tannen gehen, dahin, wo ich sie zuletzt gesehen. Doch der Abend wirft ein Tuch aufs Land und auf die Wege hinterm Waldesrand. Und der Wald, er steht so schwarz und leer. Weh, mio, weh. Und die Vögel singen nicht mehr. Ohne dich kann ich nicht sein, ohne dich. Mit dir bin ich auch allein, ohne dich. Ohne dich zähl ich die Stunden, ohne dich. Mit dir stehen die Sekunden, lohne nicht. Auf den Nesten in den Gräben ist es nun still und ohne Leben. Und das Atmen fällt mir ach so schwer. Weh, mir, oh weh. Und
und die Vögel singen nicht mehr. Ohne dich kann ich nicht sein, ohne dich. Mit dir bin ich auch allein, ohne dich. Ohne dich zähl ich die Stunden, ohne dich. Mit dir stehen die Sekunden, ohne nicht, ohne dich. Так, ну, в принципі, наш випуск підійшов к концу. Короче, неделя была продуктивна, там чуть больше недели. До хрена сделали, я считаю, в принципе, нормально вложилось в ті задачі, які ми собі ставили, так що вже нормик. Хотелось бы напомнить вам и новым зрителям, и нашим любимым подписчикам, что у нас іде конкурс. Мы ніде не афішируємо, потому що хайпить на такій херні не прикольно. Но, тем не менее, конкурс іде на розыграш винтажного шлема в аэрографии, на нашей авторской аэрографии. И у вас есть все шансы его получить. Ну, условия конкурса будут ниже под видео в описании. То есть читайте и выигрывайте. Да. Судя по моей шляпе, головному убору, я хотів би ще конечно, сказати, тому що вже, в принципі, якщо ви сьогодні будете дивитися, я надіюсь, що він сьогодні вийде на канал, то есть відос, і этот самый, если вы будете с ним дивитися, то поздравляю вас заранее, то есть с Новым годом, или уже с прошедшим Новым годом, или с наступившим. Ну, в общем, всего вам самого хорошего, оставайтесь с нами, подписывайтесь на наш канал, жмите колокольчик, клацайте лайки, в общем, вы знаете, все дела, які мы обычно делаем, да. И оставайтесь с нами, потому что дальше нас ждут ще лучші приключення, ще веселіше буде. Да, з вами була мотомастерська Road 34. Всім пока.